Klagsvík. Já. Þeir hérna Færiski draumurinn. Færiski draumur, þeir töpu. Já. Fá sér rautt spjald. Það er bara gaman að fylgjast með þeim. Heldur betur. Ha. Þeir reyla sko bara að sýna það að það er allt hægt í fótbolta með góðu skipulagi. En þetta tapjaði vissulega setti þetta kannski í vond mál einhvern veginn en eða, þú veist þeir eru spila langt yfir geta ekki kannski ekki yfir geta endilega en svona fyrirfram að þetta ævindir sem þeir eru bara að fara í gegnum það er búið að vera magna að fylgjast með þessu sko. Algjörlega og mér þeir gera jættabli daginn við hérna franska liði sem hann er í Hákon Lill og hérna veist, hvað er þeir komur styrilum fjör vinna Ólympíaljúbjana Við erum að bjóra okkur saman oft við þessi lið sko. Já, já. Myndu þeir ekki bara taka íslensku lið í dag og pakka það saman? Jú, ég held að. Þeir eru þetta svolítið skemmtilegt sko. Því ég er raunverulega búin að horfa á leiki. Þegar það er 15 skuld að maður flakka í milli Breiðablik og Klagsvík sko til þess að ég held ég að meira úr ofrið með Klagsvík. Þeir eru gríðarlega agaðir. Þetta er bara, þeir eru bara í rock solid, 5-manna línu, 5-4-1 eitthvað. Og það eru bara fæstlur, þetta eru bara fæstlur og hana fæstlur og hana fæstlur og svo vinnaði boltan og reynaði að fara hratt fram að þau geta og það er bara búið að ganga furðu vel. Ég meni ykkur er sagt við okkur að K.I. Klaksvík var upp í 4 stig í þessu riðli eftir 4 umferðir. Þetta er allir hleiði sko. Já, og ég meni og ég held að sko að sko fyrir að sigra og ef þú vinnur leik í riðlakeppninni þá færi 70 og eitthvað miljónir og ég held að þú fóðir 30 miljónir fyrir jafntefli það var eitt þriðja á því í jafntefli það er svo það er á einmitt það eru 460.000 efurur eitthvað sem að færi fyrir sigurinn og Það er eitthvað að stíi, manni, hvað það var að stíi, hvort það væri 12-15 miljonar að stíi, ekki, ég maður það bara ekki, sko. Nei, þetta var meira, sko, þetta var eitt þriðja upphæðinni, þetta er, hann er með tölunum nokkurn veginn svona nálægt, nærri lagi. Heldur þessi er nálægt 100 miljonir sem þeir eru búin að fá bara fyrir þessi 4 stig. Já. Og þetta er ekki öðuldur riðið til þeim, sko. Þegar við erum að tala um Breiðablik og það var að koma það hérna eftir og þessi riðið er bara jafnvel erfiðara riðil sem Breiðablik sko. Já, en það gleymist líka ef maður skoðar þetta að ef maður setur sko árangurinn að einhver samanburð af því að leiðin þeirra í Evrópudeildina eða í sambandsdeildina er sló og tverinn Svaros sem er bara ríkalega vel gert þeir slá út Hakken líka nei, duttu út fyrir gefum þetta Hakken slá út Molde Nei, slá út Hakken Já, alveg rétt Dett út á móti Molde Í seinnileikum Já, í seinnileikum Fyrirleikuna var jafntefli heima Unnið á 2-1 Þeir unnið fyrirleikir 2-1 Ég meina að færist líkitt unnið Molde Nei, bara byrja að slá út Hakken sem eru sænski meistarar Slá út ungarsku meistarana Hvernig verður íslensku liðin gengið með norsku liðin undan dæmi Hræðilega K.R. tapaði eitthvað 7-0 hérna Það ekki verið Molde Hann er hérna bara ríkala vel gert og ég veit í hvað er að gera hann færið sem að við þurfum eitthvað að kíkja hann yfir og við erum að hringi Lárus Grétarsson og fá öskutuna í færiska vatninu sko. Gera líka notabenni, jafntefli og þetta detti sér út á móti sér ef í umspilinu með Evrópudeildina þá gera jafntefli á heimavelli á móti þannig að þeir eru bara Náu hörku úslit sko Hörku úslit sko á móti upplöfu lið sko Við sem það er ekki að sjensi sko Þeir eru tapa bara Þeir eru ekki langt frá það að fara í Evrópukeppni sko. Þeir töpuðu bara 2 leikjum eftir verður leiktími í öllum þessum keppnum eða þú veist, umspilinu öllu núna 2 leikjum, þetta eru konar 4 leikir og þeir búin að spila held ég 8+2 12 leikir og helst 4 tapleikir bara ríkalega velgjart bara uppáðslega velgjart hjá þeim og maður heldur og þetta er bara svolítið með sko. Þetta er svolítið múr inn í á stæl það er bara rútan fyrir og bara, það virkar ekkit annað fyrir þessi lið þarna, þú veist þú kannski kemur hann blikana þess eftir Já, við tökum blikana fyrir Þú veist, fyrir þessi lið þetta er eina sem þú getur gert Já. Þegar leiðu allar að fara að spila eitthvað fótbolta eða pressubolta á móti sem liðum með eitthvað þá koma gæðin strax í ljós Það er hlaupaðir yfir sko. Þú getur ekki gert neitt annað en að leggjast niður og vera skipulega og þéttur og reynda að sækja hótni eða einhver spurnir eða hvernig er ég svo sem við ekki nýjum ekki sé þess að leiki ekki dæmi á það er að vera bara að spila svona fótbolta Það eru bara að spila svona fótbolta en þessi, það er eina svo getur gert
Ég veit að gerði mér líka, sko, það verið gaman, ég mæli með það fyrir fólk, að ég farið á skoði highlights og öllu leikjum Klaksvík, að það er tíma til þess, í umspilinu, sérstæðlega í umspilinu, mörkin sem að þeir voru að skora, voru oft bíó, markmenn að missa undir sig, markmenn að missa henni renna í markinu, þetta var, það fjall ótrúlega mikið með þeim, þegar náttúrulega sköpuðu sér pínilega lukkuna sjálfur. Ég horfði einhvern tíðan á þetta þegar þetta var að gerast, þegar voru að koma svo að mér, hvernig var þetta, hvernig þetta búið að þróast þegar maður horfði á þetta, ok, þetta er búið að vera sko heppni 80% og skipulag 20%, þú veist, af því að skipulag getur alveg 100%, það er bara heppnin, þau voru búin að, það var allt búið að falla með þeim, það bara, það voru lélega skot úr aukaspilnum sem að lágu inn einhvern veginn og skot utan að teyg, það sem markmaður rennu til, nei, langt fyrir utan bara við lélinu, markmaður rennu til og þetta er búið að vera, þetta er búið að vera pínu fíaskó, en ég meina þeir... Þessi lið þurfa þetta, sko. Já, og máli er að þeir eru ekkert fá sér mörg, þannig að það er svo auðvelt að samgleðast þeim að því að varnarleikunar er búin að skila þeim, þetta fá þau kannski hefnis mörg, en þeir eru bara að spila það stífa varnarleik, að lið skapa sér lítið að opna marktækifærum gegn þeim og... En þessi leysið er fara samt, sko, því að þú komst inn á náða, sko. Já. Þetta er erfið leysið. Mjög erfið leysið. Miklu bara, erfið er heldur að breyða. Miklu erfið er, þetta er bara... Bara ríkalega vel gert, já, mú þessi, svona lið þurfa allt sem heitir hefnu og það er alltaf þetta með. Já, ég menn þú sér þau búin að mæta, þú mætir ungversku meistarónum. Það eftir þú sér þau, það er erfitt. Þú mætir norsku meistarónum, eða sænsku meistarónum, mætir norsku meistarónum. Þú mætir síðan sérif, ég held að það eru auðvitað unni Moldóskur. Ég er hakk en sænski meistarar. Ja, þeir fóru í umspili með, hérna, jú, það ekki. Jú, var ekki Valgeir Lundal, sænsku meistari með hakk en síðast. Já, okay. Já. Lítur að vera. Ég held að Svíþjóð að ég bara eitt sæti í meistaradeild þegar þessi stjúmspili, þannig að þegar hann lítur að... Það er bara lítur að... Þú eru þeir náttúrulega bara með þetta sem að skipti mestu máli, það er hugafar og það er eiginlega svo ástriða sem að ég er gaman að vera að fylgjast með í þessu liði, og veist, þeir eru ekki fullkomin gæði, en það eru allir á vagninum, sko. Veist, það er hvergin einstaka gefið eftir. Nei. Við sjáum enga... þú veist, eitthvað, menn eitthvað væland út í hotni, þú veist, það eru einhvern veginn allir bara á löppunum og fram og tilbaka og halda bara áfram, no matter. Það er allir með þeim í liði nema færeyingar, þeir mæti ekki leikinn. Nei, nei. Það er búið að vara sorglegt að sjá, þeir voru að spila móti Lill heima og móti Ljúbjana heima. Það er svolítið bröður líka þetta heima, já. Það er svona... Man myndi halda, sko, og sérstaklega með gengið meira backup. Já, sérstaklega þeir eru búin að vera ná, þeir ná sýta jafn til að móti Lill, bara byrja að vista, ok, Lill er að koma til færiða, það myndi að halda völlin einnið fullur bara til að sjá stórstöðunni spila. Já, já, kannski voru þið bara út í fjöru að rakka saman kvölum. Já, já, það getur verið að smala saman eitthvað þar, en svo hérna, saman móti Ljúbjana, búin að ná jafn til að móti Lill, maður myndi að halda bara, þú veist, þeir eru svona eins og landsliðsfílingur að menn bara fólk mæti bara til að samgleðast og vera með í þessu partíi. Nein, þetta var bara eitthvað tóma stúkunnir hérna í hvað heitir að Þórsöfn? Eða hvað heitir hérna? Ekki Þórsöfn? Já. Og veist þú, en sko, færjar, þú veist, þeir eru þarna í fótboltanum og þeir eru komnir í úrslitakeppni í handboltanum. Þeir eru hvað 6-7 sunum færið við. Já, þú veist. Já, já. Þannig að, þú veist, bara kredit á þá. Færið er bara svo, bara kópavogur á stærð. Já, þú veist, ég meina áfram bara freir gutuskeggi, skilur. Já, hvað er heitað það? þetta er bara alveg meira áttar. Þetta var brot úr þættunum Mín skoðun með Valtý Birni. Til að heyra þáttin í heilsinni, ásamt öllu öðru efni á Broadcast, þarf að kaupa áskriftin á broadcast.is.